Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бу чааска биһиги радиобыт аһаҕас эфире күөх экраҥҥа быһа эфиргэ холбонор. Бүгүн биһиги айар бөлөхпүт режиссердар Юрий Чкуров, Михаил Эверстов итиэннэ Альбина Тарабукина болҕомто киинигэр Арктика дьылҕатын тула кэпсэтэргэ, санаа тастаһарга ыҥырабыт. Кэнники кэмҥэ Россия Арктикатын дьылҕатыгар чахчы даҕаны улахан болҕомто ууруллар буолла. Бу саамай уйан айылҕалаах итиэннэ олорорго саамай уустук итиэннэ суол-иис да боппуруоһунан кини сиэрин иэнинэн итиэннэ инники кэскилигэр даҕаны билигин сайдар өттүгэр даҕаны элбэх ыарахаттары көрсөр бу Арктика. Бүгүн биһиги аһаҕас эфиргэ Саха Республикатын Государственнай Мунньаҕын Ил Түмэн Хотугу сир аҕыйах ахсааннаах төрүт олохтоох омуктарын дьылҕатыгар итиэннэ Хотугу сир Арктика дьыалатыгар сис кэмитиэт председателин, норуот депутата, ытыктабыллаах Елена Христофоровна Голомареваны ыҥырдыбыт үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Елена Христофоровна, чахчы даҕаны бу эн өр сылларга үлэлээн кэлбит саамай саныыр санааҥ күннэтэ онон уһуктар, күҥҥүн онон түмүктүүр бу Арктика дьыалатыгар аҕыйах сааннаах хотугу сир норуоттарын дьылҕатыгар сыһыаннаах үлэҥ бу күннэргэ холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэригэр улахан сиэссийэ үлэтигэр чахчы даҕаны арылхайдык көһүннэ. Дьэ, бу улахан тэрилтэҕэ аан дойду улахан суолталаах тэрилтэтигэр эн саха кыыһа, саха норуотун чаҕылхай представителэ норуотун быһыытынан ханнык туох иһитиннэриини оҥордуҥ? Үтүө күнүнэн убастабыллаах радионан истээччилэр Альбина Афанасьевна. Диэн эппитин курдук кырдьык мин олохпор хаамай умнуллубат түгэн диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ бу холбоһуктаах нациялар мунньахтарын анаһаас улахан улахан мунньахтара буолар. Ол онно бэлэмнэнэн бу сир дойду үрдүтүнэн хаамай бу хир боппуруостарынан дьарыктанар эксперттэр диэннэр мустан эти эксперт семинар экспертов по вопросам земельных отношений диэн ол ол онно хэттэ киһи талыллан үлэлиир эбит онтон олор бу дойдулар таһымнарыгар үөрэтэн көрөннөр ханна кыһаҕалаах балаһыанньа ханна киһи опыт быһыытынан атастаһыан сөбүй диэн дьоннору ыҥыраллар эбит. Манан дьарыктана сылдьар үлэлии сылдьар дьону. Манан дьарыктанар уонна үлэлии сылдьар дьону үрдээх улахан мин көрдөхпүнэ анализтааһын барар эбит тугунан дойдуларынан бу аҕыйах сааннаах норуоттар таһымнарыгар туох политика барарый диэн. Ону то биһиги Алта киһи ыҥырыллыбыппыт эбит. Алта киһи. Манна буллаана бу Россияттан миигин ыҥырбыттар. Норвегия, Финляндия, Бельгия, Майами уонна Африка дойдуларын представителлэрэ бааллар. Ону хас биирдии киһиэхэ 15 мүнүүтэ доклад, ол кэнниттэн ыйытыктар диэн. Ону то мин көрдөхпүнэ биһиги Бу Россиябыт политиката, аҕыйах сааннаах норуоттарга ыытар политиката дойду хаамай сүрүн докумена Конституцияҕа, үс ыстатыйаҕа бу туох төрүт дьарыктарын көмүскүөхтээхпит, бырааптарын, тылларын, культураларын барыта диэн маннык бары барыта ыйылла сылдьар биһиэхэ, биһи дойдубут. Ол онон күүстээх диэн этиэххэ наада. Аны буллаана бу маннык дойду таһымыгар ыйыллыбыт конституцияҕа ити Финляндияҕа эрэ эбит. Онтон атыттарга оннук улахан докуменнарыгар ыстатыйа быһыытынан кинилэргэ болҕомто ууруллубатах. Ол ону кэпсииллэр кинилэр. Аны буллаана туох төрүт бу хаамай улахан вопрос тэһир боппуруоһа бу. Бу биһиги төрүт сирбит диэн өйдөбүл. Ону то биһи холобура бу Россия таһымыгар ылар буоллахпытына ити Конституцияттан хирдэтэн үс федеральнай сокуоннаахпыт. Бастакыта биһи маны все Конституция коренных малочисленных народов диэн бэйэбит испитэр ааттыыбыт о гарантиях прав коренных малочисленных народов Российской Федерации диэн. Бу манна Хир боппуруостарыгар булт, алт, тыл, туох барыта быраап бу манна барыта хурулла сылдьар. А гарантиях прав диэн ааттыын да оннук батта. Онтон икки сокуому пыллаана бу хаһайыстыба. Бу тугунан Декларацияны кинилэр этэллэр бу Россия ылыммата диэн. Дьиҥинэн буллаҕына ханнык даҕаны дойдуттан биһиги бу Конституциябыт уонна ити үс сокуоммут чопчу ыйан туран бу балаһыанньаны бу сокуон быһыытынан олоххо киллэрэн дьон олоҕо хайдыытыгар туох биэрэллэр те возможность диэххэ сөп маннык үлэлииргэ тирэх тирэх биэрэллэр Ону родовой общиналар тустарынан наачуй сокуон баар Россия киин онно олоҕуран биһи манна бэйэбит эмиэ дьаһанан олоробут Саха сиригэр. Уонна үһүс сокуон дьэ бугатын туох даже бу Россия таһымыгар биһи улахан бэйэлээх дойдубутугар бу сокуону олоххо киллэрии үрдэх ырханнык баран турар. Ол курдук Ханты-Мансыга региональнай статустаах ТТП диэн ааттыыбыт. Территория традиционное природопользование. Саха сиригэр биһиги местного значения диэн статуһунан барбыппыт. Федеральнай сокуону тэринэн үс категория бар. Федеральнай, региональнай уонна местного значения диэн. Тоҕо эһиги бу местного значения диэн категорияны таллыгыт диэн ыйыталлар. Дьэ тоҕо таллабыт? Дьэ тоҕо биһиги ону таллыбыт. Сөп, тоҕо диэтэххэ Биһиги бу местное самоуправление, ол аата муниципальнай тэриллии таһымыгар хаһаайынныы буолуу сыһыаны уһугуннаран, хас биирдии бу сиргэ-уокка олорор киһи бэйэтин санаатын ууран дойдута чэлгийэ сайдарыгар туох сылгыны, сүөһүнү, табаны бэйэтин бэйэтэ дьаһанан дьиэтэ-уота кэргэнэ кыахтаах буоларыгар эмиэ тирэх биэрэр окон категория диэн. Уонна муниципальнай тэриллии местное самоуправление холобура баһылык, оройуон баһылыга бэйэтин таһымыгар ханнык баҕарар тас туохтан территорияттан киирэр буоллахтарына бэйэтэ быһаарар боппуруостардаах буолуохтаах диэн. Оннук тирэҕирэн дьэ биһиэ холобура бу Өлөөн оройуонун тугар холобуругар Иванов Александр Степанович баһылыктаах ити Өлөөн оройуонугар маннык балаһыанньа 2003 сыллаах халыллыбыта. Бу территория барыта представительный орган, депутаттар уонна баһылык быһаарыытынан холобура туох бу, бу территорияҕа недропользователлэр сир баайын хостооччулар кэлэр түгэннэригэр кинилэр биир остуолга олоруохтаахтар диэн. Биир остуолга олорон туох ыаллаах оруктаах кэлбиттэрин, хас сылга кэлбиттэрин, тугунан бу оройуон хайдарыгар, родовой общиналар хайдалларыгар көмөлөйөхтөрүн хөбүй диэн барытын кумааҕыга тиһэн төһө үп-харчы киириэхтээҕин оннук дьаһаналларыгар кыах биэрэр ити статус. Онтон холобура региональнай эбитэ буоллар барыта дьэ бу правительство быһаарбытынан правительство баҕар хөбүлэһиэ суоҕун сөп баҕар туохтуун киллэриэхтэрин бу территорияҕа киллэриэхтэрин баҕарбатахтарын киллэриэн сөп барытын бу правительство иһинэн быһаарыллар курдук буолар. Онон буллаҕына биһиги ити Сахабыт сиригэр билигин 59 ТТП местного значения баар эбит буоллаҕына биһиги бу манан бэйэбит дьоммут-сэргэбит олоҕун көмүскээтибит уонна туох күрүөлээтибит диэхпин сөп. Ити өстө тоҕун тоҕус сыллаахха оччолорго Андрей Васильевич Кривошапкин, Робек, эмиэ итинник ООН холбоһуктаах нациялар ити ник мунньахтарыгар, конгресстарга сылдьан тураллар, конвенция ылыллан турар дии. Ити ылыллыытын кэнниттэн хамсааһын дьэ таҕыста диэн этиэххэ сөп буоллаҕа дии. Билигин эһиги ону салгыы хайыннаран, ону ити күрүөлээн, хаһаалаан бырааптаах буолууга кинилэр бу күөмчүлэммэттэрин курдук гына үлэ салгыы барар диэн. Уонна балай даҕаны улахан таһымҥа таҕыста диэн этиэххэ сөп дии. Рубик Василий Афанасьевич биһиги уонна Андрей Васильевич Кривошапкин биһиги Сахабыт сиригэр эрэ буолбакка, бу биһиги дойдубут Россия таһымыгар уонна аан дойду таһымыгар аҕыйах саннаах норуоттар көмүскэллэригэр, бырааптарыгар, барытыгар үрдэ улахан тугу оруолу ылар уонна үлэни ыыппыт дьоннор буолаллар. Онон буллаҕына биһиги холобура бүгүн. Кинилэр ааттарын куруук ааттыахтаахпыт, кинилэргэ махтаныахтаахпыт уонна ото хокуон ылыллан баран уонунан үрбэччэлиннэн ылхытыан сөп. Просто туох да туга суох маннык дьайыыта суох. Или бу регион халайааччыта ону ылыммат буоллаҕына, ону киһи сатаан эмиэ ыыппат, холобура үлэлэппэт. Ол иһин бу биһи өссө бу Сахабыт сирин президеннэригэр махтаныахпытын баҕарабыт. Бастакы президеҥҥэ Михаил Ефимович Николаевка, Суров Вячеслав Анатольевичка уонна Егор Афанасьевичка кинилэр үрдээх улахан үлэни ыыппыттара бу бу мин манна үлэҕэ кэлэн баран көрдүм. Биллэн турар. А уонна Тайсен Сергеевич хотуттан Өлөөнтөн депутат буолан манна кэлэн сайдан ити билигин биһиги Сахабыт сирин баһылыга буолан үлэлии сылдьар уонна ити Арктика боппуруостарыгар дьэ билигин хаамай улахан туох күүс бу бары регионнартан барыларыттан биһи билигин туох бар федеральнай сокуоннар ырытыыларын биһи парламеммыт уонна правительствобыт таһымыгар ыытабыт этиилэри киллэрэбит. Елена Христофоровна, дьэ уон адьахайдаах киэҥ ис хоһоон ыытар тэрилтэ буоллаҕа дии. Эн дьэ бу хайдах кини үлэтин ыытарын, аны туран бу манна мустубут ити атын дойдулар представителлэрин кытта үлэ уопсанан хайдах таһымнаахтык барда, төһө таһымнаах тэрилтэ диэн ханнык саҥа санаалар эйиэхэ үөскээтилэр? Отом ииттэн кэлбитим кэннэ пальмалары көрдүҥ да туох кыыллары көрдүҥ да интэриэһинэй кыыллары диэн ыйыталларын оһох биир да пальманы көрбөтүм. Сөмөлүөттэн түһээт сразу гостиница онтон мунньахтыыр иһир төттөрү гостиница мунньахтыыр иһир ханна да сылдьыбатыбыт диэн тоҕо оннук тугу да көрбөтүҥ диэн буолла. Ити Претория диэн Южная Африкаҕа билигин үрдээх ыарахан балаһыанньа эбит. Дьэ туох били үрүҥнэр харалар диэн бэйэ-бэйэлэрин өттүлэригэр араасаннан араасаннан араастаһыы тахсан туох да улахан туохтар буола тураллар хамсааһыннар. Онон киһи киэһэ онно-манна күлэйдиир көрөр туоҕа суох. Отен арааһатын английскай тылынан эйигин тылбаастахтара буолуо буоллаҕа дии дакылааккын. Дьэ хомойуох иһин мин дьэ английскай тылы үчүгэйдик үөрэппэтэхпин диэн бэйэбин тохтаатым. Окана баран тылбааһа баар. Икки киһи батыһа диэн тылбаастаатылар. Ооннор оннук дьаһайбыттар. Билигин дьэ истээччилэргэ уонна көрөөччүлэргэ сүтүгүл санатабыт. Биһиги билигин кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн чуолаан биһиги республикабытыгар Арктика зонатыгар сытар улуустарга, районнарга туох үлэ барарый итиэннэ кинини бу нэһилиэнньэ быраабын көмүскээһиҥҥэ үлэ хайдах саҕалларын туһунан кэпсиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Россия Арктикатын дьыалатыгар итиэннэ аҕыйах ахсааннаах төрүт олохтоох омуктар бырааптарын итиэннэ кинилэр үгэс буолбут дьарыктарын сөргүтүүгэ, тилиннэриигэ бүгүн биһиги парламеммыт чахчы даҕаны киэҥ ис хоһоонноох үлэни ыытар. Бүгүн биһиги студиябытыгар народный депутат Елена Христофоровна Голомареваны кытта аһаҕас эфиргэ кэпсэтэбит. Елена Христофоровна дьэ ити ООН курдук улахан тэрилтэ итинник сессиятыгар кыттаргар бука дьэ дакылааккын хас даҕаны күнү быһа суруйан, этэргэ дылы тылбаастатан, бэрэбиэркэлэтэн барбытыҥ буола. Оннук. Хайдах эбитий дьэ тэрээһин үлэ? Тэрээһин. Отто туох биһигини бу сир боппуруостара интэриэһиргэтэллэр диэн сразу тематын эппиттэрэ. Холобура бу эһиэхэ территории традиционное природопользование диэн сокуон Россия киэнин эһиги бу республика холобуругар арыйаргытыгар көрдөһөбүт диэн тоойутахха бу туох наһаа интэриэһинэй диэн көрүүтэ. Атыттарга хуох буоллаҕа дии. Атыттарга хуох уонна буллаана бу территориялар холобура бэриллибэттэр, атыыламматтар. Бу туох кэлэр кэнэҕэски ыччакка ураты харыстанан чөл туруктаах тиийэригэр бу нэһилиэнньэ үлэлэһиэхтээх диэн оннук бу ис хоһооно уонна төрүт дьарыгынан дьарыктанан бэйэлэрин олохторун-дьаһахтарын тупсарыныахтаахтар диэн. Инник туох место назначения диэн ити билигин эппитим курдук олохтоох бэйэтин дьаһанар бу территория диэн ханна да суох ол иһин биһиги бу өйдөбүлү Холобура, республика таһымыгар биир гектарга сирдэри түҥэтии диэн ити улахан Россия таһымыгар сокуон ылыллыбыта уже үһүс сылыгар бардыбыт да территориялары түҥэтии дойду бэйэбит республикабыт таһыттан эрэ буолбакка дойду таһыттан кытта территориялары ылыахтарын сөптө билигин. Онно буоллаана биһиги парламеммыт правительствоны кытта дьэ бу үлэлэһэн мин наһаа махтанабын ити Министерство земельных и имущественных отношений Евгения Васильевна Григорьеваҕа уонна Пахомова Нюркустана Николаевнаҕа кинилэр бу сир боппуруостарыгар аҥардас бу ТТП эрэ буолбатах туох баар ходуһалар муниципальнай тэриллэр сирдэр бултуур сирдэр бултуур балыктыыр сирдэрин барытын өтө көрөн олорон туох да улахан туох оҥордулар көмө оҥордулар ити сокуон тахсыыта уонна бу биһи дьоммут билигин көмүскэллээх буоллулар. Оннук ээ. Сөп, дьэ билигин биһиги бу түһүмэххэ уонна кэлэр түһүмэххэ истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит аһаҕас эфиргэ ыйытыыларын ылыахпыт. Онон 32 11 66 нүөмэрдээх төлөпүөнүнэн студияҕа норуот депутатын кытта кэпсэтиэххитин сөп. Биһиги Арктика тула кэпсэтэбит. Баһаалыста, бастакы ыйытыыны холбуубут дорооболоруҥ. Алло, дорооболоро. Үтүө күн. Үтүө күнүнэн. Эфиргэ таххыбытынан эҕэрдэлиибин. Дьэ норуот талбыт киһиттэн Елена Христофоровнаттан вопрос ыйытаарыгынабын. Биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев кэмиттэн бу сир боппуруоһун күүскэ турарбыта. Онно бу Уус Алдан тумулуттан Ягна Руслан Матвеевич 1525 тугунан Свидетельство на право собственности на землю диэн. Иннэ сир тайына Пахомов олорор этэ, ол биэрэн турар. Бу свидетельство дьиҥнээх дуу, эбэтэр биһим аттыгабытын бараан кээбит. Ити бастакы вопрос. Иккис боппуруом бу Арктика боппуруоһа киирдэ. Ити хайдыыта уонна инники кэскилэ туоххайан уураҕын? Хайдах сайдыаҕай бу Арктикабыт? Эйиэхэ махтанабыт. Бастакы вопрос ити тоҕуон сыллардааҕы докуменнар хайдах билигин туох үлэлиэхтээхтэрин уонна или тохтотуллубутун билигин ити вопроскар билигин эппиэттиир кыаҕым суох хурунуом уонна то туох эһиэхэ зоннаһан билсиэхпит ити вопроһу туох этиэҕим онтон онтон иккис вопроска билигин бу Арктика вопроһа аҥардас Саха сирин эрэ боппуруоһа буолбатах бу Россия таһымыгар билигин үрдээх улахан стратегия ырытылла турар стратегия развития Арктической зоны Российской Федерации ол онно бу киирэр регионнар бары бу тула билигин холобура телефоҥҥутун ватсапкытын арыйдаххытына туох баар хас биирдии киһи этии киллэриэн сөп бэйэтэ ити стратегия ыллыытыгар да стратегия ыллыытыгар ол буоллаҕына билигин туохха этии хомуйуутун балаһыанньатыгар сылдьар ол гынан баран барыла баар барылыгар холобура биһиги көрдөхпүтүнэ аҕыйах саннаах норуоттар даҕаны бу биһиги баһылыктарбыт регион киэннэрэ оройуон баһылыктара ханан даҕаны биир да статья суохтар. Ол ону дьэ күүһүрдүүгэ билигин бу биһи парламеммыт туох баар бу Арктика зонатыгар киирэр регионнары кытта Петр Васильевич Гоголев үлэни ыыта олорор. Онон отто биһи итиннэ улахан уларыйыылар тахсыахтара диэн эрэнэбит. Елена Христофоровна, эн бэйэҥ бу сис комитет председателин быһыытынан уонна норуот депутатын быһыытынан уонна бэйэҥ хоту патриота да буоларыҥ быһыытынан ити Россия Арктикатын сайдар стратегиятыгар чуолаан бу төрүт олохтоох аҕыйах ахсааннаах норуоттар туһунан анал раздел киллэриэххэ диэн этии киллэрэн тураҕын. Аха. Оннук раздел киллэриэххэ ону сөбүлэспиттэрэ. Онон биһи билигин ону туох бары өттүтүнэн бары били туох бары хайысхатын көрүү бара турар буоллаҕа бары хайысханы бары хабар гына икки-үс маннык этиинэн киириэхтээх. Ол ыалай икки страница эҥин буолбатах. Кинилэр раздел раздел быһыытынан маннык хайыахпытын баҕарабыт. Киэҥ оҕостук киллэриэхпитин баҕарабыт. Ону билигин Министерство Арктики уонна бу биһи вопростарбытыгар эксперттери кытта үлэлэһэ олоробут. Дьэ үчүгэй. Ити стратегия. Сайдыы стратегиятыгар бу биһиги норуот депутаттарбыт туруорсар хити разделлара киирэрэ буолар. Оттон бу дьон аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктарбыт, төрүт норуоттарбыт биһиэнэ быраап өттүнэн көмүскэллээх буолууларыгар уонна человеческий фактор диэн этэр буоллахпыт. Киһи быһыытынан олорор условиятын оҥорууга уонна то сайдыыга биир улахан төһүү күүс буолуох этэ. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Баһаалыста ыйытыҥ, холбонобут аһаҕас эфир. Дороба. Дороба Үтүө күннэн. Ирина Христофоровнаҕа ыйытардаахпын. Туох диэн, конкретно. Госдумаҕа мөлтөх дьону таламмыт дьыала хаахтыйда диибин. Правило двух ключей диэн Зоя Афанасьевна Корнилова киллэрбит сокуонун сокуона олус үчүгэй этэ. Ону буолан оттон ити туохтар анарааҥы соҕуруу соҕуруу регионнар хаба баттанна туората кээспиттэрэ ону хос сөргүтүөххэ сөп дуу ону туох диибин Ирина Христофоровна? То ити норуоттан киирэр вопростарга билигин букатын аһаҕас буолуохтаахпыт диэн ирдэбил туран эрэр. Билигин хаҥаттан барытын көрүнүөхтээхпит диэн. Ону то эһиги Зоя Афанасьевна ити вопроска кырдьык Корнилова үрдээх элбэхтик үлэлэспитэ. Онон буллаана биһи билигин бу итинник вопростары таһаарыыга үлэлэһиэхпит диэханыбын. Биллэн турар, этэргэ ити норуот бэйэтин баҕатын этиитигэр уонна туруорсуутугар оттон норуот депутата бастакыннан хоруйдуур, эппиэттиир уонна итини туруулаһар бэйэтин анала буоллаҕа дии. Лена Христофоровна, оттон дити ООН сессиятыгар кыттыыгар ити эн эппит этиилэриҥ бу кэлэр сылга буолуохтаах улахан ООН конгреһин сүрүн дакылаатыгар киирэн хөп точчоҕуна бэт интэриэһинэй этиини оҥорбуккут дии Туох ол онно хети хет маары эппитим курдук хетте эксперт үөрэтэн көрөн бараннар киллэриэххэ хөп дуу хуохту диэн токкуйдаан көрөллөр бу маннык киирэр биһи маны ылабыт диэн онно чопчу этии суох биһи кэннибититтэн кинилэр кини икки хонук хаалбыттар онно икки хонук ырыталлар бөҕө бу а так ити территория традиционное природопользование диэн өйдөбүл ити тугу үрдээҕин хэҥэрдибиттэрэ сонун буоллаҕа дьэ атын регионнарга атын ханна даҕаны дьоттон эйигин кытта ити кыттыбыт атын ити эппиппит ти билигин скандинавскай дойдулартан тиийэ Хайдах туох кыһалҕалаах олороллоруй эн кинилэртэн туох сонуну бу вопроска биллин көрдүҥ? Ото хас биирдии туох этинии үрдээх интэриэһинэй той эттэххэ тим бу Норвегия уонна Финляндия этиниилэрин той эттэххэ туох болҕомтолоохтук истэн хурунан холобура биһи кинилэртэн элбэххэ үөрэнэбит диэн өйдөбүл баарбат да Онтон буллаана ол онно парламеннарын председателя выступайдаата. Ол парламент Самский парламент диэн туспа норуот аатынан парламеннаахтар ол выступайдаата оны ырытан көрдө государство өттүттэн туох өйөбүл баарын бар ол барыта биһиги парламентынан барбыта диир онно буллаана хаамай улахан билигин кыһалҕабыт диэн сир боппуруоһа диир холобура элбэх таба иитиитэ иитиитинэн дьарыктаныан баҕарар киһи ахсаана элбэх. Тоҕо элбэҕий? Тоҕо этахха государство кинилэргэ улахан өйөбүлү биэрэр. Ол иһин даҕаны таба ахсаана итиннэ хаама элбэх эбит. Аны буллаана ол Скандинавияҕа ону туох имидж дойдуларын имиджи кинилэргэ сөмөлүөттэн түс, поездтан түс барыта таба, таба, барыта таба. Бу норуоттар туохтарын илиинэн оҥоһуллубут сувенирдарыттан хаалаан барыта бу астарыгар үөллэригэр тиийэ барыта таба. Онноор биһиэхэ тиийэн кэллэ дии. Кыһыҥҥы кинилэр бэргэһэлэригэр таба, Биһи сибиитэрэлэригэр биһи ону кэтэбит көрсүүлэригэр таба, биһиги ону үөрэ-көтө кэтэбит. Ити наһаа үчүгэй дии. Ити туох оҥороллор бренд. Имидж, бренд оҥорор буоллахтар. Ити туристар кэлэллэригэр уонна норуот били бэйэтин бэйэтэ туохтарын хайыннарынан бэйэтинэн киэн тутта бу мин маннык норуоппун мин бу бэйэм культурабын традициябын илдьэ сылдьабын диэн өйдөбүлгэ ити сүрдээх улахан үлэни ыыппыттар ити Норвегия уонна Финляндия. Ону буллаан онно мин куруук үчүгэйэ буолуохтаах буолуо дии саныыр этим. Онтон бу манна дакылааттарыттан иһиттэххэ, сирдэрэ тиийбэххэ дьэ улахан айдааннаахтар эбит иһигэр. Холобура, хаҥа табаһыт хирылыан баҕарар буоллаҕына, Отой күөмчүлээһин барар. Уонна табатын ахсаанын бу тыһыынча холобура 200-тэн кини улаатыннары оһохтоох. Тыһыынча 201 болот биирин забивайдаан уже атыыга таһааран иһиэхтээх. Ол улахан Сир боппуруоһа ыараханыттан. Сир боппуруоһа ыараханыттан. Уонна холобура билигин Бразилияҕа хабыс саҥа халайааччыламмыттар дойду халайааччыта үрдээҕин эрэммиппит биһи киниэхэ дииллэр. Онтон киһибит баһылык буолаат туох бар биһи бырааппытын барытын хотон кээстиир. Дьэ, ити курдук олоххо холобур ханнык халайааччы кэлэринэн историяҕа эмиэ кэскиллээх халайааччы кэллэҕинэ дойду ситэр-хотор. Биһиги республикабытыгар быйыл бу Арктика зонатыгар 13 улуустар киирдилэр. Ити көрдөрөр биһиги бырабыылыстыбабыт Ил Дархаммыт Арктика боппуруоһугар Саха сиригэр чахчы улахан кэскиллээх боппуруоһу туруорбутун. Кэлэр түһүмэххэ бу тула кэпсэтиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Бүгүн биһиги аһаҕас эфиргэ аҕай ахсааннаах төрүт омуктар, норуоттар бырааптарын көмүскээһиҥҥэ кинилэр үгэс буолбут дьарыктарын сөргүтүүгэ, тылларын оннунан хаалларыыга аһаҕас эфири салгыы ыытабыт. Манна эһиги санааларгытын тиэрдиэххитин сөп. Санатабыт, бүгүн биһиги студиябытыгар норуот депутата Елена Христофоровна Голомарева кэлэн олорор. Кини бэрт соторутааҕыта ООН холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэригэр баран, бу аан дойду үрдүнэн аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктар, норуоттар дьылҕаларын дьүүллэһэр улахан сессияҕа сылдьан кэллэ. Лена Христофоровна, дьэ атын тас дойдуларга хайда олороллор эбитий бу аҕыйах ахсааннаах норуоттар эн ордук туохтан дьулайан диэххэ дуу тугу ордук туохтан дьиксинэн дьаахханан кэллин дьэ ити элбэх дакылаат истэн атын норуоттар дьылҕаларын кэтээн көрдөххө хайдах эбитий Ото дьэ билигин мин Норвегия уонна Финляндия туһунан үрдээх үчүгэйдик да бары образно банна көрөбүппэт да бэлэрин үчүгэйдик дьаһанан олорор дойдулар диэн. Онтон буллаҕына дьэ Африка дойдулара баар бааллар эбит ити Бельгияны кэпсээн истим. Халайааччы буолан баран туох баар хокуоннарга баар балаһыанньаны аҕыйах саннаах норуоттар кэннэрин барытын хотон кээспит халайааччы баар эбит биир дойдуга ити куһаҕан сказкаларга уруһуйданарын курдук оннук кэпсииллэр онтон киһи туохтуура дьиктинэрэ уонна хайдах эрэ киһи санаата түһэр боппуруостарынан бу ордук Африка дойдуларыгар ас тиийбэт буолуута, аччыктааһын, уу бу пресный уу диэн ыраас уу суох буолуута, аны ити баай уонна дьадаҥы диэн үрдээх улахан маннык туохтааһын араастаһыы баар баар сирдэригэр бу дьоннорун үчүгэйдик көрбөххөлөр улахан дьадайыылар бараннар сүөһү дьон өлүүтэ тахсыыта аны сүөһүлэри кытта тэбис-тэҥэ дьоннор сылдьаннар холобура хамнаһа эҥин суох просто для пропитания диэн туох били тыыннаах эрэ хаалар туһугар олоруу диэн тыыннаах эрэ хаалар туһугар олоруу олоруу дойдулара бааллар онно ол онно бу вопроһу той хастыы да сылынан баһаарбаттар эбит сатаан онно буола дьэ бу оон бэйэтин холбоһуктаах нациялар бэйэлэрин этиилэрин кииллэрин ол дойдуларга бу норуоттар балаһыанньалара тупсарыгар диэн этиилэри ыыталлар эбит. Дьонно Симэлийэн хаалыахтарын сөп эбит. Симэлийэн хаалыахтарын сөп. Аччыктааһыҥҥа олорор дьон. Аччыктааһыҥҥа олорон, оттон бийэ холобура мин ол онно хаалаҕа олорон бу бэйэбит Сахабыт сирин да таһымыгар ылар буоллахпытына хайдах курдук бэйэбит дьоммутун бу сокуон хүрбэ үс сокуон биһиэхэ билигин уполномоченный по правам коренных малочисленных диэн Иванова Лена Степановна талыллан бу пограничниктары кытта кыра маннык өйдөспөт балаһыанньа тахсыбытыгар Россия таһымыгар таһааран Галина Иннокентьевна Данчиковалыын, онтон Айсен Сергеевич ити улахан пограничнай туох округ улахан халайааччытын, министерство халайааччытын кытта көрсөн инне билигин хотугу улуустарынан биэс улууһунан приграничнай улуустарынан көтө сылдьаллар бу бүгүн көппүттэрэ онон мин ити биир эмиэ туох биһи бэйэбит дьоммут кыһалҕатын Оннук быраабын көмүскээһиҥҥэ. Быраабы көмүскээн аны буллаҕына бу Пограничный, о пограничниках диэн, о пограничной зоне диэн улахан федеральнай сокуоҥҥа холобура бу коренной малочисленныйдар төрүт директорынан директорына сылдьар буоллахтарына биһиги ыстатыйа оҥоробут диэн туох эбии киллэрэбит диэн бу көмүскэллээх буолууга сүрдээх улахан инники хардыы оҥоһулунна. Бу Сөбө төрүт дьарыктанар сирдэрэ үгүскэ кубулуйбут дьарыктара буоллаҕа дии. Ону буллаана бу Саха сирин правительство биһи баһылыкпыт Ил Дархаммыт ити таһааран билигин дойду таһымыгар олорор аҕыйах сааннаах норуоттарга барыларыгар үчүгэй инники хардыы буолла диэн этэбин. Үчүгэй, кэскиллээх вопрос дьиҥинэн быраабы көмүскээһиҥҥэ билигин биһиэхэ истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит холбоноллор, дорооболоруҥ. Алло. Истэбит үтүө күнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу куораттан Афанасий Сергеев, бу, бу норуот депутата таххан кэпсии ипсии турара наһаа үчүгэй диибин. Кинини үлэтигэр өссө үрдүк ситиһиини баҕарабын. Өссө даҕаны күүскэ үлэлээн, бу Сахатын сирин сайыннара сылдьарыгар диэн баҕарабын. Манна мин маннык этиилэрдээхпин ээ. Дьэрэ. Ити тыа, тыа сирдэригэр билигин балыыһаларбытын үчүгэйдик оскуолаларбытын иҥин үчүгэйдик дьыссааттарбытын саптарбакка улуустарга үчүгэйдик нэһилиэнньэни үчүгэйдик ити нэһилиэктэргэ иҥин айас балыыһаны күүскэ туруорсан айас саптарбакка үлэлэр тэхпитинэ тыа сирдэригэр дьоммут үчүгэйдик олоруохтара этэ. Ону билигин балыыһабытын наһар дьэ хабар эҥин айдааҥҥа киирэ сылдьыбыт быһыылаах ону айас хаптарымыахха наада үчүгэй таас балыыһалары оҕотторуохха наада оччоҕуна дьон-сэргэ тыа сиригэр олохсуйуохтара этэ диэн санаалаахпын. Иккис этиим буоллаҕына ити хоту улуустарга табаһыттарга мин элбэх сиргэ хоту улууска сырыттым. Онно табаһыттар үрдэ ыарахан усулуобуйаҕа үлэлии сылдьаллар. Онно ити сайыҥҥы өттүгэр кинилэргэ кыра кыамталаах үчүгэй танкеккалары иҥиннэри үчүгэйдик кэпсэтиэххэ баар этэ. Таба, табанан табаны көрөргө оттон итинник элбэх танкеккалар иҥин бааллара буоллар үлэлэригэр да үчүгэй буолуота дэриэбинэ киирэн сээкэй да ас үөл да ылалларыгар үчүгэй дии саныыбын онон инниктэри үчүгэйдик күүскэ туруорсуохха дии санаалаах. Уонна табаһыттары санаторийдарга аҕалан үчүгэйдик сынньатыахха, кыһыннары-сайыннары айас үчүгэйдик сынньаммакка үлэлиир дьоннор онон күүскэ иннинэ сынньатан доруобуйаларын кытта көрүөххэ диэн санаалаах. Иһи анааты кайдаар баһыы болар. Баһыыба Афанасий Сергеевка. Наһаа үчүгэй этиилэр эттиҥ. Ровно эн курдук аҥарабын. Мин комитет да мунньаҕар уонна сессияҕа даҕаны. Табаһыттарга то улахан туох 2013 сылга эһэттэри тыһыынча хамнастаахтар этин. Манна республика барыта соһуйан. Оннук. Онно пуллана биир сыл иһигэр биһи Ону прожиточнай минимумҥа таһаарбыппыт. Бу 13 тыһыынча билигин прожиточнай быт 10 саҥар. 10 саҥар. Аха, ону ааҕылыытынан хүрбэ 5 хүрбалта 30 тыһыынчаҕа билигин орто хамнас тиийэр. Онтон үчүгэй көрдөрүүлээхтэр түөрдүн биэһэн 60 тыһыынчаҕа тиийдилэр. Ити вообще хуох этэ урут. Ини буллаҕына туох методика быһыытынан оту биһи министерство ол туох комитет Арктики Прокопий Романович урут олордоҕунан оҥорон ол гынан баран билигин балаһыанньабыт дьэ кытаатта тоойутахха быйылгы сылга 11 тыһыынча таба сүтүктээхпит ол ата 77 мөлүйүөн бу көрүллүбүт хаччыттан көҕүрэтиллэр бюджеттен бюджеттен ону дьэ биһиги туруорсуубут диэн Холобура, бу эһинэтиниҥ биһиэхэ күүс-көмө буолар. Эн бэйэҥ хараххынан көрөн бу ис дууһааттан хаҥарарыҥ бугатын атын буллаа дибит да. Ону 77 мөлүйүөммүт биһиэнэ аныгыскы сылга бу үрбэ сылга хаалан атын көрүллүбэтэх ыстатыйаларга киирэригэр баҕарабыт. Выкупаление холобура табана атыылаһан ылыы бу табаһыттар условияларын тупсарыы уонна таһаҥа сирдэри маннык баһылааһын диэн барыахтаах буллаҕа дии. Хайдахтаах курдук биһи хахабыт сирин бу хоту түтэ улаханын, киэҥин, айылҕата кэрэтин бары оттонно абылаҥар ылларан бу дьоннорбут төрүт төрүт олохтор төрүт дьарыгы хайыннарар буоллахтара дии табаһыттарбыт. Онон биһи мин санаабар Саха сирин правительствота даҕаны, Ил Дархан даҕаны хоту дойду ол ахсааныттан тутулуга суох төрүт дьарыгынан дьарыктанар буоллахтарына элбэх улахан программалары көрөн олорор. Оннук төрүт дьарыгы сайыннарыыга ону өйөһүҥҥэ диэн. Онтон кистели буолбатах Елена Христофоровна үгүс истээччи, көрөөччү билэн олорор буолуохтаах нэһилиэнньэ буоһа туртааҕыта Аллараа Халымаҕа ити Юкагир общинатын халаяччыта Бегунов. Түөт балыгы тутан, өссө туппут былырыыҥҥы диэн буоллаҕа дии. Буруйга симэҕэ тардыллар итинник балаһынньаҕа киирбитэ. Ити өйдөммөт быһыы дии холобур. Тону туох киһи быһыытынан киһи хаачыстыбата бу особенно бу көмсүлүүр көрөр харайар туох диэн били силовые структуры органнартан үрдээх тутулуктаах ону то бу Нижняя Халымаҕа хомойуох иһин бу кырдьаҕаһа кырдьаҕас диэбэт өссө дьыаланы эрэ оҥоруохха диэбит курдук оҥороннор итиннэ биһиги эдэр юриспит Калитин Роман Романович үрдээх улахан үлэни ыытан отто тохтотуу тохтоппуттара итини ол түөт балыга былырыыҥҥытын иҥин туохтаан дакаастаан Аны туран итиннэ сокуон хайдаҕый холобур ылан көрдөххө Сахалиҥҥа буоллун, Камчаткаҕа буоллун, бултуур тэриллэрэ атын буолуон сөп. Оттон биһиэхэ бэйэбит условиятын эримиэ атын буолуон сөп. Ити федеральнай быраабыланнан туох бу бултуур илим уһунун уонна бу ячейкатын барытын ыйыллыбыт сөп. Ону биһиэ холобура билигин региоҥҥа биэриҥ бу полномочияны уонна регион бэйэтэ көрөн бу Сөп ээ. Бэйэбит условиятыгар сөп түһүннэрэн. Бу маннык кыра, бу манна Индигиргэ балыктар улахан. Оннук. Атын атын буллаҕа дьэ өрүһүҥ эмиэ киһи курдук. Онон буллаҕына ону эмиэ биһиги киһилии диэбит курдук быраабыланы киһилии бэйэбит үчүгэй батыгырытан дьоҥҥо кыһалҕа буолбакка наоборот дьон үөрэ-көтө бултуу балыктыы барар условиятын оҥоруохтаахпыт буоллаҕа дии. Онно сытар дьэ туох үлэ билигин оннук үлэ барыахтаах. Бу Скандинавия дойдуларыгар оннооҕор табаны ити этиллибит сыыппараттан элбээтэҕинэ этэргэ дылы суох оҥорор курдук балаһыанньа баар эбит буоллаҕына сир боппуруоһуттан биһиэхэ буоллаҕына элбэтиигэ туох үлэ барарый холобур дьэ биһи этэбит ити земскэй учуутал быраас иҥин диэн табаһыт өссө итинник престижин улаатыннарыыга дуу эбэтэр хити хайысханы өрө тутууга өйөһүҥҥэ Вот эти туох ыарахан оҕус боппуруос сөп. Билигин буллаҕына биһи учууталларга, быраастарга итинник хокуоннаахпыт. Пока Айсен Сергеевич бу учууталлар кинилэрин үлэлэтиҥ быйылгыттан диэн ити хорудах биэрэн турар. Онтон эбии итинник үбү билигин көрөргө сүрдээх ыарахан ити билигин эттилэр бытта бюджетный тэрилтэлэргэ штаттары көрүү хаамай хүрүн боппуруос диэн. Онон ити боппуруоска ити бюджетнай тэрилтэлэр штаттарын ырытыыга билигин үрдээх улахан мунньах буолаары турар. Дьэ, онно эмиэ ити вопрос көрүллэригэр биһиги баҕарабыт. Бу туһунан салгыы биһиги реклама кэнниттэн биэриибитигэр истиэххит. Күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бу түһүмэххэ биһиги чуолаан хотугу сир аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттарын бырааптарын көмүскээһиҥҥэ кинилэр дьарыктаах буолууларыгар Бу түһүмэҕи аныахпыт эһиги ыйытыыларгытын, этиилэргитин студияҕа 32 11 66 нүөмэрдээх түлүппүнэн норуот депутатыгар Елена Христофоровна Голомареваҕа туһаайыаххытын сөп. Ити билигин Афанасий Сергеев эмиэ этэн аһарбыта. Бу кэнниги кэмҥэ ити үлэ не сарбыйыы, балыһалары, оскуолалары диэн дьаарханабыт диэн. Итини сыһанан дьэ тугу этиэххиний? Чопчу бу аҕыйах ахсааннаах норуокка Биһиэт бу Арктика зоната 13 оройуонуна түөлбэлээн олорор сирдэрэ. Бу Өлүөхүмэҕэ, Нерюнгрүгэ, туохха Алдаҥҥа бар Мирнэйгэ баар сирдэригэр бөһүөлэктэригэр бу боппуруоска ураты болҕомтолоохтук уонна бу манна аҕыйах ахсааннаах норуоттар олороллорун учуоттаан, национальнай нэһилиэктэр буолалларын учуоттаан отой туохтук көрүҥ диэн хымнаҕастык көрөргүтүгэр ыҥырабыт диэн правительствоҕа уонна Отто бу биһиги республикабыт Ил Дарханыгар Айсен Сергеевичка элбэхтик этинэн турабыт. Билигин буллааны биһи бу икки хонуктааҕыта Верхоянскай маан бастакы оройуоммут онно бараммыт дьэ иһилии билистибит. Биһиги бастакы холбуйааччы председатель правительства Стручков Алексей Александрович кытта артыбыт. Онно Верхоянскай улууһун биир быраҕыллыбыт быраҕыллыы да промышленность барбыт бөһүөлэгиттэн. Холобура, Хэбиэскэй даҕаны 30 тыһыынча киһи олорбут буоллаҕына, билигин бу Верхоянскайга 13 тыһыынча киһи олорор. Онно дьэ холобура бу бу бөһүөлэккэ киирбиппит 70% те даже 75 быһыылаах бырыһыан диэтэ барыта хабыллан аҕыйах теманнык турар олорор дии уонна детсадтара администрациялара барыта биир диаманнык бары химиллэн олороллор. Сабыллар турукка киирбит. Отой хабыллар турукка киирбит уонна холобура Алексей Александрович ыйытар бу эһиги инникитин хайдах көрөҕүтүй олоххутун хайдах дьаһанан олорор курдук. Холобура бөһүөлэккэ үлэлиир кыахтаах аҥара туохха Баатаҕайга баран үлэлиир эбит. Онтон онно хаалбыт дьоннор ол детсадка дьэ туох бюджет тэрилтэтэ аҕыйаҕа бюджет тэрилтэтэ ол детсад ол детсадтарыгар биир икки группа онон буллаана биһиэ холобура ону көрдөхпүтүнэ туох диир кини эһиги көһөргүтүгэр кыах правительство биэрдэҕинэ эһиги көһүөххүтүн сөп дуо диэн Холобура, кыах биэриэххэ сөп диэн эһиги балаһыанньаҕытын тупсарар сыалтан. Холобура, көһөр бырайыастарын төлөөн иҥиннэ. Аа, ону барытын да холобура хас студион баарын, хас ыарыһа хас соҕотох киһи баарын, ким хайдах кыанарынан. Онуоха туох диэтилэр? Аҕа уонтан тахса киһи олорор. Ону то туох иирит төбөйэҕит быһаарыҥ, дьэ хайдах хайдаҕаты. Ону бириэмэ биэриэххэйиҥ диэн буолла кинилэргэ. Кинилэр булла соһуйдулар даҕаны, бастатан туран тоһуйдахха отой күүппэтэх өттүттэн буолла быһыылаах дии санаатым мин. Аха. Мин даҕаны күүппэтэҕим оннук боппуруостуруо диэн. Ол гынан баран бу детсадтара били сэбиэскэй эрдэҕинээҕи барыта тутуллан иҥкил таҥкыл били хамсаабыт дьиэҕэ маннык условияҕа оҕону тутуу уонна өтөрүнэн манна школа да тутуллара биллибэт ол хаҥа дьиэлэр да тутуллар үлэ миэстэтэ арыллара хаарбах диэн Онон булланна итинник кэпсэтиилэр буоллулар. Үчүгэй димиэститигэр тиийэн быһаарсан кэпсэтэн, бу курдук биһиэхэ Арктика улуустарыгар уонна итиннэ олорор аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттарга болҕомто уҕараабат миэстэтигэр тиийэн көрөн-истэн, салгыы уталытыллыбат дьаһаллары ылыыга бырабыыталыстыба Ил Дархан өттүттэн уонна норуот депутаттарын өттүттэн үлэ салҕанар. Биһиэхэ билигин истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит аһаҕас эфиргэ ыйытыы туһаайаллар. Дорооболоруҥ. Үтүө күнүнэн эйигин истэбит. Здравствуйте. Дорообо. Елена Христофоровна, дорообо, үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Пожалуйста, хаҥаран эйигин истэбит. Бити Назаров Николай Николаевич Дьокуускай куорат олохтооҕобун. Өр сылга охот хаһайыстыбата үлэлээбитим. Онтон бу аҕыс тоҕус сыл бу Буйун диэн малай народностар булт тэрилтэтигэр ассоциацияҕа малай народностарынан арыйаммыт ол тэрилтэни үлэлэппитим. Андрей Васильевич хайа арыйбыта эмиэ көмөлөспүтэ. Ыйытыыгын? Уонна Слепцов Ыйытыыгын күтэбит. Онно ити урут уруккаттан бу сэбиэскэй бириэмэ саҥаттан бу бу хойукка пока Егор Афанасьевич ити Ил Дархан буолуоҕар дылы булчуттарга бу түүлээхситтэргэ туох диэн көрүллэр этэ субсидия диэн көрүллэр этэ түүлээххэ киискэ биэс мөһөөх андаатарга түүртэн биэс сокковай диэн Ону ити былаана бу Өлүөхүмэнэн, Алданынан, Кэбээйинэн истээх элбэх общинаны кытта үлэлиибит. Ити дьоннорго ити алдьархайдаах улахан поддержка буолар этэ. То это кинилэр туох да үлэлэрэ суох кыһын өттүтүгэр бу туран аата ииктиир киһи диэбиккэ били эр дьон барыта булдунан эрэлсаналлар. Билигин буллаҕына сыана түһэн хаалбытыгар көҕө суох баран хаалла бултууллара. Өйдөөтүм аха. Ити буллаҕына ити эн боппуруоскар хаамай сөптөөх боппуруос Биһи бу правительство өттүттэн түүлээххэ ити үп-харчы көрүллүбүтэ. Туох ити эн этэр туохтаргар ити кыра тииҥ игин диэннэргэ суох. Ону буллаана мин санаабар холобура туох диэн хуруктар киириэхтээхтэр. Маннык өйдөбүл баар. Тииҥ тииҥ билигин туоҕа суох били туттуллубат улаханнык таҥаска даҕаны туохха даҕаны ол иһин булка ылыллыбат. туохха били аукционҥа турбат диэн. Күндү түүлээх буолбатах Күндү түүлээх буолбатах диэн. Туох андаатар эмиэ холобура да. Ол иһин буллаҕына мин санаабар эн Николай Николаевич иһинтэн билэр эбиккин, ону мин баҕарыам этэ холобура кэлэн заявление быһыытынан суруйан биһи боппуруоһу көтөҕөрбүтэр. Онута мин комитетым туох дьаһайар боппуруоһугар киирбэт ити булт боппуруоһа хомойуох иһин онута билигин оруобуна туох буола турар комитеттарынан тыырыы ол онно мин бу таба боппуруоһун балыктааһын ону бултааһын боппуруоһун мин комитеппар биэриҥ диэн ити көрдөһө олоробун билигин. Ону холобура атын комитеттан ону то иккилии комитет маннык дьаһайарын курдук вопрос тахсан кэлэр хин биир тойтахха оннук бул хаһайствотыгар туһайып ол кынан баранен норуот депутатын быһыынан итиниме болҕомтоҕо ыллыҥ диэн Лена Христофоровна оттон эһиги бу туруорсуугунан оннооҕор бу норуот прикладной искусствотыгар анал сокуон ыллан турар аны бу билигин артическай биһиги бэйэбит театрдаах буоллубут артическай оскуолабыт кирээр турар Дьэтиннээн санааларыҥ. Итиннэ Бу арктическай оскуола туга ис хоһооно уонна вообще бу арыллан үлэлээн туох тутуллан бүтэн эрэригэр биһи уруйдуохтаахпыт айхаллыахтаахпыт эрэ тоҕо диэтэххэ сахабыт сирин таһымыгар мировой стандартка сөп түбэһэр оҕолорбутун өрө тардар ол ону көрөн биһи манны буолуохтаахпыт дэтэр биир отой Ханна да суох бу регионнарга суох маннык хака хака иһигэр бу маннык туох идея баар буолан дьон ханаата түмсэн школа тутуллан арыллан эрэртэн биһи үөрүөхтээхпит эрэ. Онон буллаана мин ханаабар аны биһи бу артическай школаҕа ол тойоттор оҕолор эрэ үөрэниэхтэрэ диэн эрдэттэн дьаарханыы баар. Оннук оннук буолбатах. Тоҕо үрдээх улахан туох конкурс бараллар. Биһи баҕарабыт, холобура, улуустара аайыттан оҕолор кэлэн бу манна хайдалларыгар. Отой одаренные дети диэн туспа туталларбыт да эти Москваҕа бар дии туспа оҕолору букатын талан ыланнар бу киһи инникитин бу организма хайдарын ген ген геннайын иммуннайын барытын оҕор дактарыттан үөрэтэн таһараннар ити улахан учуонайдары таһаараллар Отту биһиэхэ эми үөһэ бүлүүгэ народнай учуутал ити Михаил Ильич Алексеев оскуола тиме бар да дефизмат оскуола бэйэтин кэмигэр доктор наук Ол иһин этэбин Плеяда сыалай элита тахсыбыта дии. Физика эйгэтигэр сыһыаннаах дьон биһиэхэ таххан учуонайдартан сайдыыбытар олук буоллахтара дии. Ол курдук диэн этээр Мен холобура Нижний Халаматтан бииримит оҕо онтон кэлэн үөрэнэн улахан учуонай буллаҕына туох куһаҕаннах буолуой мировой таһымнаах отой ханнык баҕарар бу хаха иһирин ол онно ол оҕоҥ бэйэтэ уонча ону тардар хин биир дьонно сарбахтааһын суох Лена Христофоровна оттон дьэ бу оҕо аһылыгын көрүүгэ Эми эһигитинни үлэлэһэн тураҕыт бу арктическай оскуолаларга уоннаттан Арсен Сергеевич эмиэ атырдьах ыйынааҕы мунньахха этэн турар бу Арктика улуустарыттан оҕолор манна Олимпиадаҕа буоллун улахан таһымнаах көрсүүлэргэ кэрэллэригэр суол-иис ороскуотун көрүөххэ диэн эмиэ үчүгэй этиини киллэрэн турар дии. А уонна аска эмиэ. Аска этиэтин аһардым. Ону булла маннык хөп. Биһи Верхоянскайга баран кэллибит. Мин ол туох Айсен Сергеевич эппитэх хайда туола турарый диэн Ыйыттаҕым дии бу эһиги оскуолаҕытар босхо аһыыллар дуу, төлөөн аһыыллар дуу диэн. Ону буллаана биһиэхэ 70 бырыһыанча төлөөбөххө аһыыр, ол 30 бырыһыаны төлүүр диэн. Аха. Иинэн буллаана уже хорудах бэриллэн турар буллаҕа дии. Ону таһынан биһи билигин холобура көрүөхпүтүн наада бу оҕолор доруобуйаларын туга намтыырынан, көрдөрүүтэ намтыырынан оҕо аһыыр аһын хаачыстыбатын битэмииннэринэн хааччыйыыны ини барытын бу партийнай проект быһыытынан ылынан ырытыыга билигин ылан эрэбит институт питания тем ученыйдарбыт туох Минобразование, Минздравоохранение, Роспотребнадзор бары кыттыһан ону Стручков Алексей Александрович өйөх болла ону биһи билигин үөрэтиитин ыттыахтаахпыт кылгас бириэмэһигэр. Дьонуоха бу хотугу бу навигация суолунан этэргэ дылы битэмииннээх оҕуруот аһа тиийиитэ эмиэ биир этэргэ дылы төһүү күс буоллаҕа дии быйылгы навигацияттан этэҥҥэ түмүктэннэ дии. Этэҥҥэ барыта. Кыһыҥҥы суолунан тиийэн нааданы. Аны билигин маннык гыннылар. Холобура биһиэхэ урут сөмөлүөтүнэн барытын таһан кээһэллэр этэ уонна били булуустарга уурар этилэр дии маннык туох хөп ону буллаана билигин. Күһүн барда, онтон муус турдаҕына эмиэ иккис түһүмэх барар, онтон хаас эмиэ үһүс түһүмэх барар дьэ оннук били накаастыыллар биһи бачча туонна тугу оҕуруот аһын тиэрдэбит диэн. Мин ити ханыыбын ээ хоту сытар улуустарга ити эн этэн аһарбытыҥ дьааҥы долууһа буоллун холобур итиннэ наһаа биллибит СКПК баар дии полюс холода диэн Ити кинилэр дьабалыктарын, кинилэр астарын бу манна аҕалан тиэрдиэхтэрин айан орускутан аһалухан. Итинник курдук предпринимателлэргэ эбэтэр итинник курдук тэрилтэлэргэ өйөбүл баар буолуон сөп дуо? Ото билигин ити стратегияҕа архикенер как раз эти эти улахан туох үөрэтиигэ сылдьар. Итини предпринимателлэр холобура государство өттүттэн көмө суох буоллаан баар буоллаҕына сыана тэпчээһинэ тахсыан сөп диэн этэллэр. Ити курдук Арктика зонатыгар итиэннэ биһиги республикабытыгар онүс арктическай улуустар дьылҕаларын өрө көтөҕүүгэ итиэннэ олорор аҕыйах ахсааннаах норуоттар дьылҕаларын этэргэ дылы кэскиллээх оҥорууга уонна билигин Россияҕа Арктика зонатын сайыннарыыга стратегия олоххо киирдэҕинэ Өссө кэскиллээх үлэ итиэннэ сайдыы баар буолуоҕа. Маныаха биһиги парламеммыт, норуот депутаттара киллэрбит этиилэрэ эмиэ хайаан да учуоттаныахтаах. Биэринэ Альбина Тарабукина ыыттым, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.